Okay, so tufuna tukulandeni presentation imene tikuona za nkhani ya mzimu woyera komanso kugwidwa ndi mzimu. Kuda akamati anthu anagwidwa ndi mzimu kapena kuti mchizungu amati slain in the spirit. Yeah, so anthu amakamba za slain in the spirit ziyazona kuno kuda kuchechi amakakira kampuni kwa basa namna kuno ndi evidence kapena ndi zinthu iwo ndi mzimu andani ngombe kuti zimene zimapezeka mati m'Bible. So wali kuno tufuna kwambiri tione kuti no Bible kuti chani nkhani imene. So mati sanambe mafuna tiwerenge 111 verse 2. Mufuna tiwerenge mavesi angapo imene tipembeza Mulungu pali ziyang'aniro zina zimene mafuna tiziunikire ndi kuziona bwino kuti no zonse zili bwino. Okay, kodi ndiwerenge 111 verse 2 alija verse 2. Akuti ndipo ndikutamandani kuti zinthu zonse mukumbukira ine ndi kuti musunge miyambo monga ndinaperekera kwa ine. Yeah, so tiwerengaso ku 2 Thessalonians chapter 2 verse 15. Chapter 2 verse 15. So panali miyambo ina imene Paulo anasiya kwa ndani kwa Korinto. Tikona makata apo kuti miyambo yoyipa mina ndikamangamba za miyambo kama kuti pati zoyipa. Mwana pali miyambo ya makolo imene tipali ma traditions zinthu zimene makhalira. Mwana pali miyambo ina ya Chikhristu ngopereka chisanzo nkhani ya gonero ndi miyambo imene analisira ndani Yesu Kristu. Edi nkhani ya ubatizo ndi mwambo umene anatisira ndani Yesu Kristu. Ndi kubatizwa zene pali zinthu zina zimene Yesu anati tizichita zimene zili zolani zofunikira. Ndi kubatizwa zene ya so kuti mukumbukire miyambo imene inalani nakusiyana. So miyambo ina imene pala amana ndi yabwino mwini ningopeka chisanzo kumayi tikakumana ndi makosana asanga koma maye greeting ndizolakika ayi sizo Bible murana anenge wamati zipasana muna ajansi aye kono tikona muno sizo kususana ni wanda ambu waso sizo kakabizika kuti no suna basi zako nyanza bwana ndeli basi ayi tembe ile mtusa nange chapter 2 verse 15 aliya chapter 2 verse 15 akuti chifukwa chache tsono abale chilimikani kuitsani miyambo imene tinakuphunzitsani kapena mwa mawu kapena mwa kalata wathu. So when I'm traditions kapena mwambo wina amene anasiyira ndikuyati wozanebe. So mwambo kakhala sikusana ndi Bible bebe jani libe vude mwambo kamba susana ndi Bible kwa jani vude. So Akolose 2 verse 8 Paul anakamba za miyambo ina. Akolose 2 verse 8 miyambo imene ikususana ndi chani mawu a Mulungu. Akolose 2 verse 8 alija mimi. Akolose 2 verse 8 akuti penyani kuti pasakhale wina wakukulandirani inu ngati chuma mwakukonda nzeru kwache ndi chinyengo chopanda pache potsata mwambo wa anthu potsata zoyamba za dziko lapansi osati potsata Khristu. So pali miyambo ina imene simakhala ya Mulungu imene ngati nseferekazani tikata iyi miyambo imakhaza zoyikika zochitika ngati Khristu ambiri ndikhulira napo ndiyonjo tisanagone ndi papemphero ere ali mumpembe yana nawo tinokusana kuno pemphero aye tikamatsuka ndi matata pemphero sinawo swanga devotion ndobwine ya oloka khada kuno ulendo wa utali umapemphero koma ina amene akakhala ndi ulendo wafupi satani chifukwa nyani ere iwe ndi miyambo ina imene ife timatani timapange mwana lero miyambo ina yana kuti no tikayichita iti socheresa. Agadi ya 1 verse 14 Paul anabeza kuyankhula kuti chani Agadi ya 1 verse 14 yeah Agadi ya 1 verse 14 akuti ndipo ndinaopa ndipo
ndipo ndinawo wapatsa ndi kusogolera mwa Chiyuda ambiri a msinkhu wanga mwa mtundu wanga, ndipo ndinakhala mwachangu koposa pa miyambo ya makolo anga. So pamiyambo ya makolo ali anali pali number 1 Paulo amene which tikaona Afilipi chapter 3 anena season zopanda ya zopanda ntchito tione kumali ku 7:7 Yesu anakamba kujapa. So zamiyambo imene susana ndi Mulungu mali ku 7 verse ya 7 ali mali ku 7 verse ya 7 kumandiyambira ine pachabe ndikuphunzitsa maphunzitso amalangizo a anthu. So kuphunzitsa malangizo a anthu mukumambira Mulungu pachabe. I think tipanga so tipanga ulaliko khudzana ndi makamaka issue yonena muno Mulungu akuda. So pabera anthu ena chifukwa no makamaka ku America amene ma Hebrew Israelites chifukwa no anazunzika kwambiri pasi pawo ya samunda ndipo ife imene tikufuna kupanga counterfeit racism imene makumana amene usale imene amaona na usaba kusichina mcha usala sonani azulu. Right? Isiphuzana no sizikubweresa chimwene mtendere koma udani ndi kuzikuza. Right? So but isiphuzana zimakhazi phuzana za anthu umakhala ulambira Mulungu pachani pachani. Right? Now ndifuna nena kuti kodi tikamakamba za mzimu yada mwina pachano pathupa silingapangola likosatchulapo za mzimu ina zosatheka silingatheka kuti tipangola likosatchulapo za mphatso imene Mulungu analipasa mwa mwana wa Yesu Khristu. Mwana tikamakamba za mphatso imene kodi pali mphatso ina imene ingabwere koma mwachinyengo mofanana ndi mphatso imene Mulungu akutipasa. Hebrews 16 verse 14 akutijani. Hebrews 16 verse 14 akutijani. Pakuti ali mizimu ya ziwanda zakuchita zizindikiro zimene ziluluka kumuka kwa mafumu a dziko lapansi kuwasonkhanitsira ku nkhondo ya tsiku lalikulu la Mulungu wamphamvu yonse. So akuti no mizimu ya ziwanda ikukwanisa kusonkhanitsa anthu ngalimana ndi ndani ndi Mulungu. Lukhula tiwozanebe. Yeah, so mizimu ya ziwanda ndi imene ingatengengaso anthu kuti akalembane ndi Mulungu manthu asakutani asakuzindikira chimene akutani akuchita. So pamene panopa mizimu ya Mulungu yesu mizimu ya ziwanda ikona kasikira mizimu imeneyo Tembo pembeza Mulungu ayani pachabe. Lukhula tiwozanebe. Right. So ndimufuna tiwone tikamakamba za mzimu woyera. Mzimu woyera Bible imaruza fune ndi moyo wa ndani wa Mulungu. Takhala kupanga maphunziro ambiri na chifukwa cha moyo iliphunzira sichilamba kwambiri mati kapanga za mzimu ngamba za moyo wa ndani wa Mulungu. Nikona ndazi mzimu ena mafananizira ndi nkhunda kapena malawi ya moto lilime malilime amene anali pa mutu pa ndani pa malilime ogayikane anali pa mutu pa ophunzira mu chipinda alizobazana ndi moto nthawi zonse always china chake chifaniziro. Okay? Then Matthew chapter 3 verse 11 Yesu kukamba za mzimu woyera. Inetu ndikubatizani inu ndi madzi kuloza kutembenukira mtima koma iye wakuza pambuyo panga ali wakuposa mphamvu amene sindiyenera kunyamula nsapato zake. Iyeyu azakubatizani inu ndi mzimu woyera ndi moto. So tikaona ubatizo wa Yohane na amazifisorani nibatizide kangari ngo Bible makamba zono Efeso 4 ambira Yesu mpaka tena wale ubatizo ngati umozi balizimu ngati umozi bali amboya ngati amozi Mulungu so ngati umozi amene ali atati pombe pawo. So tikamakamba za ubatizo umozi sawa kamba za ubatizo umozi mwene mabisera fate tikaona Paulo mwadi chapter 19 verse 1 ananena bazida mubatizo wa ndani wa Yohane
anabatizidwa mu ubatizo umene ujawo atabweranso Paulo kumana nawo atisanapeko anakheza ubatizo wa Mzimu. So yeye anabatizanso mnyani kumadzi. So tikaona ubatizo wa Yohane na ubatizo unatu munthu anani anambi. Kumene ubatizo umene Yesu anafunsa anthu unali ubatizo unakuno ukabatizira machimo ako atatu akhulupirira mwasoleraso mphasa yani ya Mzimu Woyera. Ndikhulupirira chino zimene. So ubatizira mu dzina la Yesu Khristu kunali kwa pamwamba kuposa ubatizo wa yani wa Yohane. Unaona? So akamba za kubatizana ndi moto ukuyimira yani Mzimu Woyera. Yeti? So unafuna teneno rano tipite ku chipangano chakale. Yeti? Tikuona pale Filipo 10:1. Filipo 10:1 banali anyamata amene a Nadabu ndi Abihu amene anapereka nsembe kwa ndani kwa Mulungu. China china chao. Ndikenge 10:1 ndiye. Filipo 10:1. Ndipo ana Aaroni Nadabu ndi Abihu anatenga yense abale yake ya zofukiza nayika mu moto nayikapo chofukiza nabwera nawo pamaso pa Yehova moto wachilendo. Boko namenepe so anthu anabweresa moto wachani wachilendo paja moto mamira ya Mzimu Woyera. Tikuona menepe so tikamona uchipangano chakale tikuona mkachisi. Eti kachisi uja namene tikaona muno mwino tizamanga phunziro ndi 2 series ya kachisi. Kumene tikamaka za kachisi ukamba za malo achipembedzo timawapanga tino Yehova ali malo akuti anobalulika mukachisi wake. Eti kachisi akungoyimira malo amene chipulumutso akuchitikira. Une kumwamba ako ndeti malo ena akuno ndizonse zokhuza chipulumutso zokhuza dziko lapansi angelo os akumwamba kumana kuti nene pamodzi ndi Yehova. So akuti anabweresa chani moto wachilendo pamaso pakali wonjera ina afuna atumikire Mulungu mwana ndi mzimu wina wachilendo. Right? Taenda mu verse 2 ya. Verse 2. Yeah. Ndipo panatuluka moto pamaso pa Yehova. Nuwata nafa iwo pamaso pa Yehova. So china chitika cha moto unatoka kwa hapo kwa Mulungu. Manje tena hawa anali ansembe. Ndipo ansembe osana osida menanga chidile moto wa mafuta atenge wajana wene pa ukala chipelekera lero ngati kaujije ka pana ngati ka out ndenga guwe ngati muchipelekera lero yene makhazi omukhira mafuta atenge moto paguwa ndikuika pamenepo ndikuzayika ndikuti utsubwera pita ndikudani pale bisisi nanthu anatenga moto kwina osana mukachisiya umene ne moto wachani wachilendo ndi moto umene ukuyimira mzimu wina umene sujogera mukachisi kapena sujogera malo amene Mulungu ali koma uchokera kuti kwina ndikuya limozenepe. So izi zimuyimira anthu amene akutumikira Mulungu umono mzimu sizimwana wa Mulungu. Tikuona ngora amene akutere Numeri chapter 3 verse 4. So koma Nadabu ndi Abihu anafa pamaso pa Yehova muja anabwera nawo moto wachilendo pamaso pa Yehova chipululu cha Sinai. So anthuwo anafera chifukwa anabwesa moto wachani wachilendo. Ndipo analibe ana koma Aleyazera ndi Itamara anachita debato ya nsembe pamaso pa atate wawo Aaroni. So anthu sana ana Aaroni awiraja anapisa mulungu mwana anabwesa moto wachani wachilendo koma awasana bwesa moto wachani wachilendo amene anabwiza kuti atutumikira. So tikuona no mapena nthawi kudzakhalanso moto wachani wachilendo. Tiyeni tipite mu Samuel chapter 2. Chapter 2 verse 9 aliya. Chapter 2 verse 9. Ndiye amene akudza kwake kuli monga mwa machitidwe a Satana mu mphamvu yonse ndi zizindikiro ndi zozizwa zonama. So amene akudzayo kamba za iye amene akukana Khristu atapokudza iye adzabwera ndi ntchito yonse ya Satana zozizwa ndi zonama zozizwa. So lero tikuona tino akhristu akamali maposta awo mubwere kuno kuli chani kuli zozizwa kuli
zazikulu kuli machiliso kena mapeto akuliso chipulumutso. Pamene chipulumutso ndi chofunikira kwambiri kuposa zonse. Tikaona Yesu Khristu samalola chonda chimuyankhule ndi nthawi imodzi nthawi yojiriya pamene nthawi samaliza chimatuka alifani zonda zinamuzwa ndani iye chifukwa Yesu amazati zonda zituluke samalola ziyankhule ifana atu chonda chikayankhula chimapereka umboni oyipa. Yesu samafuna no umboni wake uzoyikira pachani kwa ziwanda. Nikupereka chisanzo ziwanda zimanda mwana Mulungu mabosa ati zozapani Yesu anabawa zoziwanda nati hayi koma ziwanda zimanda ndiwe mwana Mulungu mwenye nana zitchulo ndatulo ziwanda zimanda Yesu ndi mwana Mulungu mwenye nana ndakamba kone tunoona uyu ndi mfumu ayani ya ziwanda. So Yesu samafuna zonsezo ono panopa bwandi challenge kupita mekoja ndoli bwa wanawa kwa ndicho ndachito yikira maiki ndiwe ndani ndicho ndizia nkulu. So ana amene akudza abwera ndi mphamvu yonse ya ziwanda ndi zilimi investment area Vesting yeah ndi chinyengo chonse cha chosalungama kwa iwo akuonongeka popeza chikondi cha choonadi sanachisatire kuti akapulumutsidwe iwo. So anthu pasana funa kuti akatani akapulumutsidwe ndipo ifatano anakana choonadi chiwiri chani chinyengo chinabwera kwandani payo ali Mulungu wati chinyengo chachikulu chitani chibwere payo. So ona nalo munthu amene wakana choonadi amene wakana Yesu ngakhale ndi mpulumutsi wake chimene amangofuna ndi yani chochiza basi. So tiyendipitani ku Yohane 18 verse 1 to 3 ndimafuna kuone nkhani imeneyi yokuti no stay in the spirit. Kuti inezo Bible zili pati amene mnaleka mu mabuku 4 Mateyu, Marko, Luka, Yohane Yesu akwetera anthu ena achina Yohane achina Luka achina ndani achina Yohane achina Petro Yakobo achina anthu ayimakumbiro kwa anthu online mnazooneza kuti akamugwira pamutu ndi msana makamugwire sinazonero kulenga mabuku and why zikuchitika panopa mwana mazwana nonzi mwana ukira abapo takhala usiyana right. So pa mafesa angaba mina ntama kisa nchilo na ya akapempera yoda agwe mwana utento nene mwana Yohane chapter 18 amaso ndi mina nene kunjeni kuti anabulisa moto wachilendo kuti masiku anonso kuzakaso kubaso munjeni moto wachilendo nizomwe tikuzionasa. Yohane 18 verse 1 mene Yesu adanena izi anatuluka ndi akuphunzira ake kunkasidya licha la mtsinje wa Kedron kumene kunali munda kumene analowamo iye ndi akuphunzira ake. So anthu ampeza Yesu ndi Gethsemane yes uzinebe ndi mufuna ndani then verse 4 Yesu anafusa kwa kulia verse 4 pamene Yesu udziwa zonse zili kudza pa iye anatuluka nati kwa iwo mufuna yani. Verse 5 anayankha iye Yesu Nazaraya. Alikuwa jana nkati tufuna Yesu anena ni jani ali Nazaraya ndi muone wezero njika ntanda tena Yesu ananena nawo ndine koma Yudasi yemwe wopereka iye anayima nawo pamodzi. Verse 6 ndipo mmene anati kwa iwo ndine anabwera mbuyo nagwa pansi. So anthu amene anali ndi Yudasi atangomva kuti Yesu alikonse ndi chitika njani pajala ubwerera mbuyo akuka jani agwa pansi kupona wenewe. So anthu awawa Yesu amafuna aonesere mphamvu munditenga ine koma simunditenga chifukwa mwini mphamvu pa ine ine ndikuzipereka ndekha kuti munditani munditenga ndikupita uzinebe. So anthu awa sakugwa pansi kuti alandira zimwera ndikupita uzinebe. Nadabu ndi Abibu china chitika chani atapereka moto wa chilendo anafera pati. Koma anthu awa Yesu akuti izi zikwalembedwa
ndi angelo 10,000 kwata tingatha kubwera mwana baba amafuna wanu aonesera anthu atino akungosalifa ali ndi mphamvu kusandana ye 2 amafuna kuti ateteze ophunzira tiona nati tikawerenga musimo amene akuonera anawuza kuti asiye nawo azitani zipita ophunzira osaja anatani anathawa atanyana ngomakandani Yesu ye ndikuva tomona mezo khala komano sizothana za anthu analandira chani zimu so tikaona muno mwina baba isi baka yenena kuno nakuze nemizimu yenera mabira yangu actually adhana la mposa mvere so one Samuel 4 verse 18 atuna mabisa chena kuya zimu na ibada ya ini kuna ana singing the spirit one Samuel 4 verse 18 ndio nyenza ili ana mfutano na mtoto wake one Samuel 4 verse 18 ndipo kunali pakunena za lila Solomoni iye anagwa chambuyo pa maondo pake pambali pachipata ndi khosi lake linachoka nafa iye popeza anali wokalamba ndi wamkulu thupi so ndipo adaweruza anthu a Israeli zaka 40. so eli abozo kunisana nizi moya ninamba baba hayi ndiyo nkhani simene adali papano unthana nene mpano wagwira kuli mbuyo kena kumena kugwira pa maondo ake choka bati sinali kuzazela nizi moya actually mina ndifana nene no palibe ku precedence kamene palibe ku example ya ndamene Yesu amapempherera ndi anthu ena anali kuduka kumagwira kuti asabe zimene zazichitika panopa ngati mutu wakilema 1 Samuel 28 verse 20 anena 1 Samuel 28 verse 20 omwepo Sauli anagwa pansi tata naopa kwakukulu chifukwa cha mawu a Samueli ndipo analibe mphamvu pakuti tsiku lonse ndi usiku wake wonse anakhala osadya kanthu. Now, timerenga 1 Samuel 8 Samuel akukwaifuata zidanizi Sauli akukwaifuata zidanizi mwera kapelefa ya manta akukwaifuata indijani manta andekerenga 1 Samuel chapter 8 verse 20 nulale kuti makamba za muzo wa ziphunzitso zaboza tinaona nawo tuno nkhani ili apa inali kuti Sauli anali atachidwa Yehova ndi amafuna kuno Samuel arani amayankhule pamene Samuel anali kuti anamwalira nanapita kwa mfiti atenga tozutsa mzimu ya ndani mzimu wa Samuel ukuti zinayi chiwanda ndikuwa tozo nayo so iyo akungwaifa ya manthu osalifata sasa ndiyani mzimu yena kenti bilize ngenewereka Maidi chapter 9 verse 4 ukiyani chapter 9 verse 4 ndipo anagwa pansi namva mawu akunena naye Saul undilondelanji so tikuona nawo lino ati ababa ndikuti Sauli amene analiso zinake Paulo ati wagwa pansi ndito wazodanizi mandani wa Mulungu kuona apopo chichitira chani Sauli panthawi anali kupita kuti ku Damasco ukapha anani akhristu pamene akumana ndi Yesu akugwa pansi faka kuti yani wani tiona nato ndindana akupemphera munthu kuti apemphere alibe kodi mmene wangira mulike ngoma ukugwira kuti asagwe pansi alibe mmene ba inali incident yotino Sauli amafunika ndithu Yesu Kristu loye kunyimbo zake mabadalira kuti akazindikira kuti akulimbana osati ndi Satana mwalimbana ndi nani ndi Mulungu situation yayo njama si ukamba zotino Sauli anagwira apa kena anagwa pansi komanso chinatoona nano arazuka chinachitika njani tapitiriza musima pia Maidi chapter 9 verse 4 tapitiriza musima pia chapter 9 verse 4 kumanati 10 verse 8 verse 8 ndipo Sauli anauka kumaposeguka maso ake sanapenye kanthu ndipo anagwira dzanja
natenga nalowa naye Damasco. Verse 9. So Saul anayosaona pantai. Look at the chief who was anakhabe pati pansi uzusa akuti. Right? So you see slain in the spirit here. Tento nene example ina. Muna hindi ndio labisa so kwamba Majidi chapter 5 verse 1 to 6 aliyo. Majidi chapter 5 verse 1 to 6. Kuma muntu wina dzina lake Hananiya pamodzi ndi Safira mkazi wake. Anagulisa chawo napatula pa mtengo wake. Mkazi yemweyo anadziwa natenga chotsala nachiyika pa mapazi atumwi. Verse 4 again. Verse 4. Verse 3 Kuma Petro anati, Hananiya, Satana anadzaza mtima wako. Chifukwa ninji kuzanyenga mzimu woyera ndi kupatula pa mtengo wake wa mundawo. Verse 4. Pamene unali nawo sunali wako kodi, ndipo pamene unagulitsa sunali m'manja mwako kodi. Bwanji chinalowa ichi mu mtima mwako. Suna nyenge anthu koma Mulungu. Verse 5. Koma Hananiya pakumva mawu awo anagwa pansi namwalira. Okay. Ada nthamuona anagwa yani pansi kumendele anzimwe mugwira kuona abo wafa wagwa pansi afera bati sinkhani yase in the spirit sinkhani yantu yazimwira kugwira. Iyo ndi chilango chimene analangira. Kuti mpingo nalibamba kumene anthu ena amapereka zawo zonse ndi amalo tonana ifeso tichuke ngati ajabu. So munga mafuna nanu chikisi chilamba kumene chikhale pure. So anthu achinyengo anamangisana no moyo ujoke kena kumana anabwera kwanani pa kusele kujagalira kupita kuti tikarani tikade chipulumutso. Okay, then nini chinthuza Majidi chapter 20 verse 8 to 10. Paulo analoleka amene amalika nthawi kale kwambiri kozi nthawi nake nikono panga presentation la hours imoze ukupirira ungira unono bwana unata isizona mwanawa unata ni ministers mwana wa Paulo amalika uthenga usiku wose ndawo ya Majidi 20 verse 8 to 10 aliya. Majidi 20 verse 8 to 10. Ndipo munali nyali zambiri chipinda cha pamwamba pamene tinasonkhana. Verse 9. Ndipo mnyamata dzina lake Utiko anakhala pa zenera wogwidwa nato tulo talikulu. Ndipo pakukhala chifotokozere Paulo ndipo kugwidwa nawo tulo anagwa pa nsanja pachiwiri ndipo anatola wakufa. So kwa amene anafira pati po koda kwamba zona anayenda pempherekera anagwa basi mukana malira chikuberoza nebe. So tikona mnamwino zimene zimachitika mipingo unopa amwe msokolo mfuna ndalisi akukwira kumanyira kugosa ndi masewera anthu amene of course ena amakhaja amakuyandikira kwambiri mukankhe sinanga munthu akuyandika amene akugwira akomozana kugwefara kupanga mwana ambiri akawugire makhadi umanyira kupanga dzimphamvu zinaye shoko kuyenda chani thibira kulonse zika chani mezi zimbabwe zilibasi. So moto uthanale sibwajileni tando kuona anthu amene amakumana ndi Mulungu zimakhala motani. Genesis 17 verse 3 chuchitika njani. Genesis 17 verse 3 aliyani. Genesis 17 verse 3. Ndipo Abrahamu anagwa nkhope pansi. Ndipo Yehova ananena naye kuti koma ine taona pangano langa lili ndiwe ndipo uzakhala iwe tate wa khamu la mitundu. So Abrahamu kwa nkhope yake basi agula kumbuyo kapena sogolo. Ugula kumbuyo kapena sogolo. Nkhope yake ugula sogolo. Komanso ababa akugulumizika ndi kulambire gwada ndikuika nkhope yake chani pansi munga mulambira. Nkhani yoti munthu akumvesesa Mulungu akutha kuyankhulisa mwana mmene makhala manomuza munthu akugulumizika wakati muyankhulisa angamvera. So izizi nzachilendo. Leviticus 9 verse 24.
verse 24. Verse 24. 24. So anthu amakhalimo agwirani agulumizike chifukwa mphamvu inake yadani yakhudza. Mphamvu imene ndi ya Mulungu. Ndikuona imene mufunsa ndani amene Mulungu. Mphamvu ndi ya Mulungu kapena chokera kwina. Okay, 10 chapter 6 okay, Leviticus 9 verse 24. Yeah. Ndipo unatuluka moto pamaso pa Yehova nuwanyeketsa nsembe yopsereza ndi mafuta pa guwa la nsembe. Ndipo pakuchiona anthu onse anafuwula nagwa nkhope zawo pansi. So anthu aja moto unabawunikisa nsembe imene anapereka, anthu onse anagwada pansi ndikutani ndikulambira ndikhulupirira limodzi nebe. So titha mangopitiriza kumangoona ma examples anthu amene ndionatu anagwida ndi nyani mizimu onse amagwada pansi ndikutani ndikulambira. Even ikapita chipanganyaso pano 1 Korinto 14 verse 33 to 40. 1 Korinto 14 verse 33 to 40. 1 Korinto Yeah. 14 verse 33 to 40. 33. Pakuti Mulungu sali Mulungu wa chisokonezo koma wa mtendere monga mwa mipingo yonse ya oyera mtima. Yeah, so Mulungu si Mulungu wajani Chisokonezo. Nebe? Si Mulungu wa chisokonezo mwana Mulungu wajani wa mtendere. Oyera mtima. Yeah. So tainga ni verse 4 ya uja. Verse 4. Koma zonse zichitike kuyenera ndi kulongosoka. That is also the phrase zichitike zajani kulongosoka. Tainga ni verse 24 verse 25 ya. 24 25. Verse 25 yeah. 24 25 ya 10 aliya. Koma ngati onse anenera ndipo alowamo wina wosakhulupirira kapena wosaphunzira asusidwa ndi onse aweruzidwa ndi onse. 25 kena kwata ani munthu ati alowa mulungu lanthu mwakuti akunenera 10 25 zobisika za mtima wake zionetsedwe ndipo chotero azagwa nkhope yake pansi nazagwadira Mulungu nazalalikira kuti Mulungu ali ndithu mwa ine. So munthu yepamene akubwera pamene anthu akunenera atazata Mulungu dali ndi anthu ati kena munthu agwada pansi ndikutani ndikupembedza Mulungu. So kama uzoti munthu amagulumuzika chani Machitidwe 2 verse 1 to 3. Kodi anthu atazazira ndi mzimu ina kodi anamba kugulumuzika Machitidwe 2 verse 1 to 3 audija 2 verse 1 to 3 verse 1 to 3. Yeah. Ndipo pakufikira tsiku la Pentekoste anali onse pamodzi pamalo amodzi. Verse 2. Ndipo mwadzidzidzi anamveka mawu ochokera kumwamba ngati mkokomo wa mphepo yolimba nadzaza nyumba yonse imene anali kukhalamo. Ndipo anaonekera kwa iwo malilime ogawanikana onga moto ndipo unakhala pa iwo onse wayekha. Ababa tikuyenga anthu amagulumuzikana now sanalembe bweya now anthu ena amati anthu analoledzera tawerenga nawoji pa verse 15 tawerenga pa verse 12 aliya verse 2 yeah ndipo verse 12 aliya verse 12 akuti ndipo anadabwa onse nathedwa nzeru nanenana wina ndi nzake. Kodi ichi nchiyani? Verse 13 koma ena anawaseka nanenana kuti akhuta vinyo walero. So Pedro by verse 14 Yesu usiyani simu. So anthu anakwaseka kuti anthu akhuta yani vinyo kwa mipingo makhangana anthu akhuta yani vinyo sangakane Yesu yeye nokhubira nozonebe. So zodabwisi zine I mean panaka video kenake kwinake amara ndiyendani aine ndenangati anapita kunja munthu ana kumalawi nene wakumalawi apo nene wakumalawi
munthu jano prophet wakuwe ari munthu amalayo kugwa basi pu kenako wazazuka ari munthu amalayo kugwera so kenako uzatino wafoka akufuna azuke amutenga mai bafusa zochitika nchani nene yako Malawi anthu kumaseka ari mphamvu zashuka kwambiri iziso ndizichani simi unamona ko Petro mpaka mezo Paulo no zinthu zile zimachita kunatuno alimembana ina yake amene neyo inaninyasa kwambiri ati ndi muchechi atanthu adabasi bafuna athamange bafike mbali naye right nada nene yake mahudo kwambiri ndazi ambawira thamanga asana adene naye basi bombobe arakuthamanga afika hafu ya ora zikagwira khoma chichi balena boss wina alipompo aukanika even kutani kuyamba adene arango ina mungu mugagwira khoma iziso ndizi nameneti mazaro undi muru wajani wajini ndizi sizujogera kwa mungu akubanga dizo zizo singakane ya akubanga besa zikulu singakane zino mungu sinzima mungu khalidira anthu amene azazana ndi zimwe umaonekera tundu anthu amene tikamanga mazayi pasiya zimwe kama zayani chimene tendere kuleza mtima chifaso self control kuzigwira weka osarukha out of control tukana Yohane 20 verse 20 Yohane 20 verse 20 20 verse 22 Maria Yesu araoba anaozalia tena ndipo pamene anati ichi na okay leo ndio verse 21 Maria 21 chifukwa chake Yesu anatiso kwa iwo mtendere ukhale ndinu monga Atate wandituma ine inenso ndituma inu 22 ndipo pamene anati ichi nawavumira nanena nawo landirani mzimu woyera 23 zochita musasa mube utasiya mu fofuso muwereke ubidiza amene mukona muthaone ndipo para pa ndana gurumuzika zera ngati andabaka gurumuzika zali basevera mugwera uko okay chimene Yesu awaza no monga Atate ndituma ine inenso ndituma ndani ine pajataka mwana Yesu Kristo anabare anamba kula muzimu musimu isomo pa anthu ndimene mulule so munga makhala koma mabatizo mwenjinene abadera danazo zima nizime ndio maana kuti monga Atate ndituma ine inenso ndituma ndani anapumira yana mpweya wa Mulungu eri choza no mzimu umene atapereke pa Pentecost kuchokera mwandani mwaye ni moyo wake just as per Genesis 2:7 anaomba munthu anapumira yana mpweya unali mpingo woyamba wa chikomo cha Sibale anthu alipo kale mafunika moyo kona arana anapumira ngati lonjezano lukhuza tinozenebe kuti no akabera mamba arani asambi andichira anasamira mzimu wake Machitidwe chapter 2 telenga verse 32 ali Machitidwe 2 verse 32 verse 33 audijani Yesu 2 verse 32 chapter 2 verse 32 yeah Yesu amene Mulungu anamuukitsa zaichi tili mboni ife tonse potero popeza anakwezedwa ndi dzanja lamanja la Mulungu nalandira kwa Atate lonjezano la mzimu woyera natsanulira ichi chimene inu mupenya ndi mumva so pa Pentecost lonjezano lao anunganu Atate mtuma ine ndi utumaso ndani pa ubalizo alipo nawo mwamba kuna asika ngati ya nkhunde kuwala Mulungu alimene mwasika ya nkhunde kuwala tinaona kuti kuna imitambo usaniza mafilimu ngati una imitambo ndio kwatsekuka Bible ngati kunala kunatsekuka ndipo kuwala kunatsika Mulungu alijani nkhunde ndikutera pana mwanya Yesu amaya wala posi pa Pentecost ya chimodzimodzi ati china chine anapanga chimphewe kena kuyilinga njani malawi ya moto kaja Mulungu Atate mtuma Yesu sakoroma ndani iwo ukuza kugulo mzima ndizina zomwe timazona mipingo pano Machitidwe chapter 8 verse 15 ali Machitidwe 8 verse 15 Machitidwe 8 verse 15 mpaka 17 Petro akupemphera mphamvu Yesu yachira chapter 10 amenewo
mene adatsigirako nawapempherera kuti alandire mzimu woyera pakuti kufikira pamenepo kuti asanagwe pa wina mmodzi wa iwo koma anangobatizidwa dzina la Ambuye Yesu. Pamenepo anayika manja pa iwo ndipo nalandira mzimu woyera. Koma pakuona Simoni kuti mwa kuyika manja atumwi napatsidwa mzimu woyera nawatengera ndalama. So kwa amene anayoyika solambiri anafunanso naye kuti atani agule imeyi mwana khandana kuona kuti anthu namagulumizika anamumanga zinthu zodabwitsa makuwa no ere anthu amene amakuwa kuti ere tiona bwino bwino ati Yesu akapemphera chiwanda ati iwo ndinotha kumvunga munthu ere mwina tingowerenga vesi imodzi yokamane so tingoyipeza vesi imodzi tatiye mabuku a Gospels Marko 9 verse 26. Mwenye na Marko 9 verse 26. Anthu amene amakuwa mavungidwa ndi mizimu makhala agwidwa ndi yani ndi ziwa. Mwa anthu amene agwidwa ndi mizimu ina amene akupanga zili. Ndati zikuonesa lero ndi moto wachani wachilendo. Marko 9 verse 26 ali Marko 9 verse 26. Ndipo pamene wenge pozika. Marko 9 verse 26 ali fanda samu maliza. Ndipo pamene unafuula unambitsa unatuluka ndipo mwana anakhala ngati wakufa kotero kuti ambiri ananena wamwalira. Verse 27. Koma Yesu anagwira dzanja lake nanyamutsa ndipo anayimirira. So uyu ni munthu amene ziwanda zikuchoka mwa iye isiza mapereka mzimu ndi anthu kuti atakupemphera dolandire yani mzimu una adichiwanda akapempha Yesu munthu timatha kukuvunga nthawi zina yeti chiwanda ndikuchoka kumano tikupautira apapa nali anthu kuti amayima kumbuyo ali kugwira chani hayi Luka chapter 2 verse 7 aliya Luka chapter 2 verse okay akumenezi mina tingoona ngati example mano timalizise kodi zimene zizilenga kuti ine nditawerenga muwerenga mwa Bible nasipeza malamuzi tipite 2 Mafumu chapter 5 verse intawerenga ndiza adabwa nayo 2 Mafumu chapter 5 chapter 5 verse 1 Kani anamani ngani yochuka kwambiri inafika ndene yoro kumira ku church makhala nama imazanga na kana fika kuti adula nguna topesa nafika beko aranga ngopa wala kuti nama na Yesoda kuti no ongoiza basi tende nize verse 1 aliya verse 1 ndipo Namani kazembe wa khamu la nkhondo la mfumu ya Aramu anali munthu umveka pamaso pa mbuye wake ndipo waulemu popeza mwa iye Yehova adapulumutsa Aramu ndiyenso ngwazi koma wakhate sukulu amene wakhate ndega mwana kana uzada kupathu kukwindani mneneri mvula ine kwathu dakathala lekale Namani amve atene kuti analinga mfumu ya kusiya kala kuti mfumu ya Israeli mfumu ya Israeli nanga ambazovala elishana za kunkhani yani lisiyana ngani nana muze muthabere kwa ndani kwa ine nama anapita kwa mkulu amene Elisha sana tuluse so ndo ono Elisa anangomuza ujindani Gehazi takamuza takasambe ka 7 nosa kumana so na Yesu ngamuzi ndemupe yankho mene anapereka nama nana achoka kusiya anaidi miyambo imene amachita kuphaka funa kulala achitistebe kusiya ndi ku east yeti west na ya 10 verse 2 verse 10 ndipo Elisa anatumira mthenga ndikuti kasambe Yordani kasanu ndi kawiri ndipo nofu wako uzabwerera momwe nuzakhala wokonzeka. Koma Namani adapsa mtima nachoka nati taonani ndinati mtima mwanga kutuluka asanditulukira nadzayima ndi kuitana pa dzina la Yehova Mulungu wake
ndi Weyula. weyula dzanja lake pamalopo ndi kuchiritsa wakhate. So amakhulu atina maneno nduluka amba kuwirana mazina andani la Yesu amba urani kuyula inezo kunazona kwa mumibingo kuna muntu hama aima kufuna ya chilisida zina la Yesu mwantele muntu kina muntu hapa na jana kina muntu hararani ajira kunazona kwa meza zina kupanga anthabuzi abusiya ngati muli ndi nthawi mutapita pa internet ukapanga search for Andrew Strong. Andrew spelling out is a strong the STROM. Andrew Strong. Kundalini warning. Fourth spirits embedded in the church. If you never know what I'm going anapanga ndi nkulu amene zinakenda Andrew Strong. Naiso ndi Pentecost. Koma namba wona zituzina zikuyamba kubwera mu Pentecost. Anthambi kuno kusazi. Fana no mu 1990 kwambira mu the Toronto Blessing. Yeti? Panamba bwa zituzina zachilendo zimene azisogolala amene anaiso mapende before nthawi imene anamba zona kumano izi zikuoneka zachani zachilendo mapende anano izi zachilendo andi zinamba kuchuluka kufika kuno zabwera komwe zilili bwanji zilipa ndi anamanga video ya 28 minutes yoka ndikufotokoza zina zonse zono nanga izi tuzona pano pa zinachokera kuti ndapanga document yake hapo ino kufotokoza izi zokera hapa ndikuonesa azisogolera yake imene akupangira ndikuona ta zinthu izi zachani sizamu ifano tikana muno bwino zizondo mwangwira munthu apo mutinyita makape ya nene zimayitika siku ndi those are Eastern mystical religions timazicha the Kundalini awakening Kundalini awakening so ndizizona kuno ndi zinthu zokuti no singanene no nzandani zijo rwanda right so ndimafuna kuma kupitirisa okay ntakupanga ntakosi komano angakhale zili chonchi kuthanda zona kuno ndikuti mulungu sakugwira ntchito akugwira ntchito silingakane zozizwa zamoyo silingakane zimuwira actually Bible talking about Luke chapter 11 say that Luke chapter 11 said Luke 11 verse 12 verse 12 kapena akazapemphera kodi azapatsa chikhanira potero ngati inu okhala oyipa mudziwa kupatsa ana anu mphatso zabwino kuposa kotani nanga Atate wanu wakumwamba azapatsa Mzimu Woyera kwa iwo akupempha Iye. So ineyo mukapempha Mzimu Woyera mungata chimene ndi chosimikizira eri Mungu apereka Mzimu Woyera kwa ndani kwa anthu ake zofunikira kwambiri osakana mphatso ya Mzimu Woyera ifana no anthu ena akabodza ali Yesu anatinyinyiza kale munaonapo 7 kwa chafeka ako 7 kwa chafeka mwana 5 kwa origin munayo so why chifana kulibe 7 kwa chafeka ena kulibe 7 kwa chani ya origin ndi chikakhaja fake ndio tichindikana chimakhala nthawi zambiri kuti chikufuna chikopere origin yake tinaza zimangokhala za fake mono kakhalira origin kuiziwa mukachinyengo yamesano kope mena kubweresa ifanane ndi chani ndi cha origin nkonaona bwa yoyo zimene za China patino makosa nawo usati kuti tikwanyoza mono nthawi zambiri zimene abwesa kumala kuno zimakhala zochipa zotitha zifikira kumano sizimakhala zidorani zolimbe zimakhala zakopera zakope kuti no cha original chilipo cha kope yake chilipo mono if you go to let's say at USA amataumiza za origin but my iPhone amapita kuti America ngida kuti ku China so timafuna kuona no chinthu chikakhala
cha ope kuti origin yake ilipo. Origin yake ilipo, mzimu wa Mulungu ukugwira ntchito ngakhale liti lero. Ndikuona tinapanga 10 days of prayer. Mukaona 10 days of prayer mumvisatu mzimu wa Mulungu utani ukugwira ntchito mpaka liti lero. So tikona bwino sitikuletsa kupemphera kudwala, sitikuyikana mphaso zachani zanzimera, koma tikususana ndi maukulu ndi mphamvu za midima mene zikubwera pakati pa Khristu ndi za isokonera. Ndiwerenge Luka chapter 11 kwe verse 20. Yesu akuti yani verse 20 akuti yani verse 20. Koma ngati ine nditulutsa ziwanda ndi chala cha Mulungu, pamenepo ufumu wa Mulungu wafikira inu. So atangachotsa ziwanda kuzala ndi chala cha Mulungu, Mulungu afika kwa ndani pa ife. Okay, so kuti Yesu akamachotsa mizimu ndi chala cha Mulungu tanazo ili ndifikeni ku Mateyu. Mateyu anafotokoza so in Matthew chapter 12 verse 20. Chapter 12 verse 20. Chapter 12 verse 28. Koma ngati ine ndimatulutsa ziwanda ndi mphamvu yake ya mzimu wa Mulungu, pomwepo ufumu wa Mulungu unafika pa inu. So Yesu amachotsa ziwanda kuzera mwa yike mwajani mwa mzimu. So ndakamanga mzimu yao kama zachala ya ndani cha Mungu. So Yesu amachita zonsezi kufanana ndi mzimu wa Mulungu kali mwa ndani. Chimene funa ndizoendi chimene nakuno munthu amene ali ndi mzimu wa Mulungu amakhala ndi mphatso. Taona kale mphatso zosiyanasiyana. Taona mphatso ya malilime, mphatso ya kuchititsa, tinaona zonsezi. Sitikukana zonsezi. Koma munthu afunika akhale kuti ali ndi mzimu wa ndani wa Mulungu. Amene ali ndi mzimu wa Mulungu azakwanisa kuchita zimene Mulungu anatani analamula. Ndiye tuonene unawo tuno. Ndi malonjezo akulu odani. Yohane chapter 14. Yohane 14 verse 2 pali. Yohane 14 verse 2 pali. Verse 2. Verse 2. Yeah. Indetu ndinena kwa inu, wokhulupirira ine ntchito zimene ndichita ine azazichitanso iyeyo, ndipo azachita zoposa izi chifukwa ndipita ine kwa Atate. Ndipo chimene chilichonse mukafunse dzina langa ndizachita, kuti Atate akalemekezedwe mwa mwana. Verse 14. Verse 14. Ngati muzapempha kanthu m'dzina langa ndizachita. Mukuona amene akuchita ndi ndani? Akuchita ndi Yesu Kristu. Yesu achita kuzera mwajani mzimu. Pa tsiku lapansi pano makhala malamulo akakughalira kughalira akhala kuti ali konko kumatalakira kumwamba wazuzana ndi mzimu wa Mulungu ali nafe. So ife tikapempha akuchita ndi ndani? Ndi Yesu. So ngati tikukhulupirira Yesu achichita tingalepherenso kupempha ngati tikukhulupirira timozene. So Yesu ndi amene akuchita zozizwa. Mwana tikaona munthu bwino asisogolera ambiri amene amanena atunoyo mautumiki awo amachita zozizwa zimakhala ngati iwo ndi amene akuchita. Imaonera mlaliki wina ake achita ndani ine ndachita ntchito ambiri kuposa ndani kuposa Yesu ngoichosa ziso singalere. So zonena kuti anthu akufika panena kuti akufuna agwiritse ntchito ya mzimu ena. Akufuna agwiritse ntchito mzimu ena pamene Yesu ndi amene akuwagwiritsa ntchito anthu zona wanyana na mzimu ake. Tene tupimire ku Marko chapter 16. Kodi Yesu akuchita motani? Tene Marko chapter 16. Akuti tikapempha mu dzina lake. Marko chapter 16 tafika hapo? Yeah. Right? Marko chapter 16 verse 19 alija. Marko chapter 16 verse 19. Pamene Ambuye Yesu atatha kulankhula nawo, analandiridwa kumwamba nakhala pa dzanja lamanja la Mulungu. Bada Ambuye analandiridwa lamanja la Mulungu anapita kuti mwamba. Muzenepe? Kena orera kumwamba chikuchitika njani? Yesu ali kuti kumwamba ndipo ana verse 20 alija. Verse 20. Ndipo iwowa anatuluka nalalikira ponseponse. Ndipo Ambuye anachita nawo pamodzi, natsimikiza mawu ndi zizindikiro zakusakuta zakwatsa. Amen. So which is ngabele science following them. So Yesu ali kumwamba, wana anthu pamene akuchita akugwira nawo ntchito pamodzi ndani Yesu.
kuzera mwajani mwanzimwe pajana nane nizakhala ndinu mpaka malekezere ajani adziko lapasi akuchita zozizwa ni ndani si munthu iya ndinga chizizachitika ulemeronso pita kwa ndani kwa Yesu nikhulupira timozi neve andi pakakhala mavuto tukwatenga kwasiya kwa ndani kwa Yesu basi yotathana nazo zatichokera nezo usadadwa ndikapemphera munthu kuti akudachira kapena zikhala apaje mungamakhala chifuniro chake inde mungamakhala chifuniro chake nthawi zonse ono pamene tukapemphera munthu kodwala ngati sitikhulupirira ndi bwino tisadani tisampempherere tingomusiya faya ndokamkhala nezo tene tipiteni pa Roma chapter 14 verse 23 Roma 14 verse Roma nali nchechi nde makosana nene Bible study wena nakapeleka fundo kodi ineyo ndakhala napo ndikupempherera munthu ndikuchira kwa Mulungu tini nati chani nesananikiri so ndizichisinezi so anthu afika pacha patono ali defense yayikulu I need defense yokhayokha chinese nchaboza angakhale za Mulungu sonza chani zaboza kumene akukhulupirira zoti niyo mwadala tipite kuchipatala ndi tikupempherereni koma kuti no mankhwala achipatala alephera ndi tikupempherereni kuti mosizingatani sizingayende akanati akulu pasani 3 weeks ene mankhwala zikachitira ambirata asimaziwa sapemphera zoti zokulimbikisa Roma 14 verse 23 Roma 14 verse 23 Kuma iye amene akayika pakuja okay kusino funa mene nafuna okay ya Roma 14 yomweyo kuti verse ya mene mana chinese mene chikilika osale mwaji ndi yani mene ndiye chino kuti ndi mene okay Okay, the 14 verse 23 made am last one. Verse 23. Verse 23 made. Okay. Kuma iye amene akayika pakuja atsutsika chifukwa akudya popanda chikhulupiriro ndipo chinthu ichili chose chosatuluka chikhulupiriro ndicho uchimo. So chinthu kuchichita mapembe pa chikhulupiriro kuyendeja chimo. Yeah, it wasn't ever. So me and the chief. Right. Then we have Bobo. Bobo chapter 5. Yeah? Now Bobo chapter 5 man sangaras. Bobo verse 49. Bobo 5 verse 49. Is it using a young blood was in Murumamu? Bobo 5 verse 49. Next to election. Then number 5 is last two verses. Yeah. Number 5. This year I get for again. 5 this year I aliwina kodi adwala mwayin azitanire akulu ampingo ndipo apemphere pa iye atadzoza ndi mafuta mdzina la Ambuye. So ali anointing service when we naka kudwala atenga mafuta ndo kama mzanibe mzina ndani la Ambuye tene verse 15 ndipo pemphero la chikhulupiriro lizapulumutsa odwalayo ndipo Ambuye adzamuukitsa ndipo ngati adachita machimo azakhululukidwa kwa iye. Manjira ina Yakobo zimene akupanga akufananiza avo ya Mulungu kapena kuchosa sin consciousness ukakwesa sumafuna kukhale pamodzi pamene yika kwa Adamu zono Mulungu apangitira Yesu kumene kwa iwe umakhala ndi udani kuti kamanga muzakhululukira Mulungu ndata kutanja pesa ife ndi nani ndata baba. So Yakobo akuti ngati ina akudwala apemphe niwo ngati ana chimwemwe chimakata akhululukidwa. Manjira ina hatso ya Mulungu kuti basa ife mwina kuti anjane naye mkulu yeti ndiyo mweyo so imene kuti basa ife gani ndiyo mweyo
paja sizichitika mwanyani mwanzimu ake paja Yesu amachita zozizwazira mwanyani mwanzimu wa Mulungu pamene ophunzira kupemphera amachita zozizwazira mwanzimu wa ndani wa Yesu kuti munthu abade simasipana ubade sifatana ndira zimu palibe kusiyana koma it's mzimu omwewo umene uchitisa anthu zera mwanzimu omwewo unandira chikhulupiriro cha machimo pamene tikang'anira ndani ndi Mulungu kuzoma kwamba Yesu apa even Yesu anamuza kuti akulu machimo anadala anakhulupirira momwe athamenya utakhoma chonchi anakwera pamwamba ndikhanya ndikuwangati anozana akulu ino machimo anadala anakhulupirira kuti mplemene kuya machimo ndiye kodi chovuta njani machimo akakhulupirira kupeta dzuka kutani manjira ina mphatso yokhulupirira machimo otefetika anjani ndi Mulungu ndi yomweyo imenenso same ngati tikhulupirana kuti ifeyo okay ngati tikhulupirana kuti ine pamene ndalakwisa sindimazindikira chodani na presentation ndifuna ndilape ukaneza Mulungu andiponya kunja andilandire same thing chikhulupiriro chomwecho chimene ndinacho ndi chomwecho so Mulungu aufuna kwa ine imene ndikupemphera kuti tinarani achire osati munthu ena amene achira yonse mwina inenso ndikudwalaso ngamba verse 13 aliyani verse 13 kodi wina wa inu akumva zowawa apempherere kodi wina asekera ayimbire pali wina kodi adwala mwa inu amuthasapo so akuti wina akumva zowawa afunika rani pemphere so 10 ndipezeni 10 pa verse 16 aliyani verse 16 kuwa chake muvomerezane wina ndi nzake machimo anu ndipo mupempherere wina kwa nzake kuti muchititsidwe pemphero la munthu wolungama likunza kwakukulu olungama paja Yesu kusiyana nalani palibe wabwino koma ndiye ndani Mulungu yekha olungama ndi kutiyo paja Paulo akunena chilungamo chathu si chimwacha mwa ntchito titengera ntchito palibe amene angapemphere munthu kuchita serious palibe ine sindingapemphere munthu kuchita tikatengera ntchito zathu chilungamo chikakhala ntchito koma chilungamo chikakhala mwa chikhulupiriro ndoti nthawi pemphera kuchita definitely kuba timuzinebe so munthu olungama amene alumbisana mwa chikhulupiriro apemphera munthu mulana kuchita ene mupempherere wina kwa nzake kuti muchititsidwe pemphero la munthu wolungama likhoza kukhululukira machitidwe ake verse 17 ndapereka chisanzo tene Eliya anali munthu wakumva zomwezi tizimva ife ndipo anapempherera chipempherere kuti isavumbe mvula ndipo sinagwe mvula pa dziko mvula sinagwe kwa nthawi ya zaka zitatu ndi miyezi 6 verse 18 ndipo anapempheranso ndipo mwamba munatsika mvula ndipo dziko lidabala zipatso zake so auti Eliya ndi ifewo palibe chimene chikusiya palibe chimene Eliya ali nacho choposa ife koma Eliya atawuzidwa ndi Mulungu akupempherani mvula itani pajana uzidwa no mvula sitani anapemphera kwa Mulungu mvula inasiya kutani kenako patadosa zaka 3.5 anapemphera pachaka ngati angape amuzana kaone mtambo wabwera amona mtambo kulibe tapita so kaona wapiza kupemphera osasiya mpaka mvula kutani bwera so Yakobo akutilira zachiko angakhale Bible kuti no izi zomwe ali munthu amene ali wodwala Yesu anatifotokozera munthu amene tere masemu 103 mwerenga masemu 103 nango ndipasachiri sena kama adwala ndi mapemphera naye masemu 103 Salimo 100 mandisangalatsa kwambiri imene verse 12 lemekeza Yehova moyo wanga ndi usayiwala zokoma zake zonse atichitira munthu ukadwala nthawi bwino ndo ndifanya no tamene ndiye lemekeza ndani Yehova yes 10 verse 3 amene akhululukira
mphulupulu zako zonse. Yeah. Nachiritsa nthenda zako zonse. So mphatso ya Mulungu imene imachititsa yomwe yonse imene imasasojana kusiyana. Verse 4 ya. Verse 4. Amene awombola moyo wako ungawonongeke. Yeah, so amene akuwombola moyo wathu usawonongeke ni ndani? Ni prophet. So tikamupemphera tizatipempha kwa Atate wake amene sakufuna china chisifu ndani tikhudze. Right? Teni Yesaya 53. Yesaya 53 manisangalasa so kwambiri. Yesaya 53 kwamba za ndani za Yesu. Right. Tunafuna verse 5 ariya. Yeah. Koma iye analatsidwa chifukwa cha zolakwa zathu. Natundudzidwa chifukwa cha mphulupulu zathu. Chilango chochitengera ife tendere chinagwera iye. Ndipo ndi mikwingwirima yake ife tichiritsidwa. So ife tichiritsidwa ndi mikwingwirima ndani? Yesu Kristu. Very important. Then ku 1 Peter 2 verse 1 Peter 2 verse 25. 1 Peter 2 verse 1 Peter 2 verse 2. Peter 2 verse 2. In 1 Peter. Ndani nchijua manala visa ne? In the 2 Peter. Yeah, amene anasenza machimo athu mwini yekha thupi mwache matenda kuti ife titafa ku machimo tikhale ndi moyo kutsala chilungamo. Ameneyo mikwingwirima yake munachiritsidwa nayo. Okay, verse 20. Amene anasenza machimo athu amwini yekha mthupi mwake pa mtanda kuti ife titafa ku machimo tikhale ndi moyo kutsata chilungamo. Ameneyo mikwingwirima yake munachiritsidwa nayo. So lero kuchiritsidwa ndi ndani? Yesu Kristu. Very important. Tena kwa Roma chapter 8. Roma chapter 8 imanisangalasa kwamba sofuna kanga zomwezo. Roma chapter Roma chapter 8. Chapter 8 verse 11. Koma ngati mzimu wa iye amene adaukitsidwa Yesu kwa akufa akhale mwa inu. Iye amene adaukitsidwa Kristu Yesu kwa akufa azapasanso moyo matupi anu akufa. So akakhale matupi athu ali akufa. Ona ngati isa ni mzimu wa iye amene anaukitsa Yesu. Ngati mzimu Mulungu anaukitsa Yesu kumanda. Ibanje fema ne kupempha. Ukapetozebe. Mjini kuzira mwa mzimu wa ndani Yesu Kristu. Mine tapemphera mu dzina la Yesu Kristu. Dzina lopambana loposa zonse. Mafuna kusindika ndi ma chapter awiri kena kuseke. Matthew chapter 21. Verse 18 mpaka 22. Yesu anakamba chinthu choti ine anthu zonse nimona ngati kumene andiyabe. 21 chapter 21 verse 18. Ndipo mamawa mene iye anali kunkaso ku mzinda anamva njala. Ndipo pakuona mkuyu umodzi pa njira anafika pamenepo napeza palibe kanthu koma masamba okhaokha. Nati iye kwa uwo, suzabalaso chipatso nthawi zonse. Ndipo pomwepo mkuyuwo unafuta. Ndipo ophunzira poona ichi anadzizwa nati, mkuyuwu unafuta bwanji msanga? Ndipo Yesu anayankha nati kwa iwo,
indedi ndinena kwa inu ngati mukhala nacho chikhulupiriro osakayikakayika muzachita si ichi cha pa kuya chokha koma ngati muzati ngakhale ku phiri ili tanyamulidwa nuponyedwa mu nyanja chizachitidwa. Now akulu mwana amene pe so anthu amene aphiri limene likuyimira machimo kodesa makamba za machimo ene ba Yesu apapankhani ili apa ndena kwauza anthu achati ngati muli ndi chikhulupiriro mwa Mulungu chitani chichitika kwa inu. Now kusolangani ere akulu munaona ko munthu akusunga phiri akusuntha phiri ayi ndifane kwa amene munaona akusuntha phiri izovuta kuti niyo mutani kukhulupirira yani makonena ndimeneyo mutakhala ndi chikhulupiriro phirilirani isuntha ndena kuthanda ukhale ndi chikhulupiriro chosuntha yani umesa kurani akuthandabasa ukuba tinoze nebe. Yes, so ukona Yesu akupitiriza usiniza mfundo ite verse 7 verse 22 verse 22 ndipo zinthu zili zonse mukazifunsa kupemphera ndi kukhulupirira muzazilanda. So ina iliyonse kuchipemphera muchikhulupirira Yesu Kristo atitani atipatsa zalanda. Today 17 mina tione so ine kodi kupemphera kupemphasi munthu kuchita motani Yakobo chapter yes Yakobo anakamba so Yakobo verse ya mupempha ndipo simulandira kupeza mupempha koyipa kuti mukachimwitsa kuchita zikumbutso zanu akazi amutasema so akuti muchizungu yenga you ask and receive not mukupempha kumasunguranso mulandira because you ask means mukupempha padera that you may consume it upon your last kuti mukachidye icho mukapazira kulako. So Yakobo akuti yafuna pamene tikupempha kwa Mulungu tikupempha katino tikuvumizana so nande Mulungu munthu amene ndi ubale ndi Mulungu mtakuzana nawo kuti akamapempha chinthu amapempha chinthu chimene Mulungu ayika musichane mtima mwake ndikuba ndiwoze nebe samapempha kuti nakangopangira zilakolako zake kanina nditi mleneyo ndikuba ndiwoze nebe andiwewo kakhato ambalumizana Mulungu ambaphunzira pemphe paja Yesu padziko la lapasi tikona Luka chapter 10 ophunzira ajatabwa zonde zimativira ife ambuye saraku musasangaze zimene zezing'ono musangati mayina anayambira kuti mwamba ena Luka chapter 11 Yesu ambapemphe verse 1 anthu ajamachisa zonda sijamachilisa ajabwa kwa Yesu kuliphise fodata pana nezona kuimena wapemphera usiku zonse zimene amapanga mu tsiku nere akapita kupemphera makhala kuwera akuwala chimbike amabwera kunkhope yake itasita samabwera kwali ndi chikayikwiya. So Yesu kwa mission yake nampesera pale muzama ndikumba nthena yake temine nimafuna ndibwerere imondo zikama pano noma ntamene even kuti ndituke ndipita kuti pemphera kwe ndibwera amwethuza kuti nani ukagula majesi memphe amwene chine chose mapemphe ndive okera mbasi amwene ndimakhala umoyo wa pemphe basi amwene azinayi ngoba chifanya mabhizi jadi kupemphera mamawa unaza bangaswana amasi kuna nthena ikukumbukira wina akutumiza ka message ka verse ndi magroup akuona kuvesera kaona lijipo pina chiro makutumu mabe sizikufika aboya umonga khalano wolumizana ni Mulungu kotherato amwene suma khaso ni mantha yake Pero walumizana Mulungu kwambiri olopemphero sima khaso chitali sizo munthu afusa awuphusira amwene pemphera wakulu pemphera lalifu sifuna simene paya wakhala kulumizana Mulungu nthawi yonse wakumana ndatha kwakho umupemphera ngolero fana Mulungu nizakukala so chimene chofunika kwambiri kuti tiphunzire mphatso ya kupemphera tiphunzire kwamphani kwambiri chinaso chimene nokuza anthu amene amaona kupemphera mu ubongo wawe mutani anganene nomwe mkhazi mu ubongo anu ndimva so
ndiziro zanu munthu apemphera angoganiza galimoto, amaganiza zakazi yake, amaganiza kuntchito. 5 minutes ambe kupemphera kenaka mwana ningo yimira. Important. Kuchitika mchana. Mukani muona tsako. Pemphera mano ngwa right? Yes. On Matthew chapter 5. Alimama zamba. Matthew chapter 5 verse 1 to 5. Alimama zamba mawa. Zafula kwanda. Why? Right? So chofunika kwanda mukana on time. Beno pemphera. Mungu ndino milomo yako izisunda ubongo wako zoro kwakhadi ndimu. Kwakhadi ndi mulo. Yere? Ukapeza kwakhadi zokuti sunga ngone. Ukashala pemphera mazari ndasiyana. It's very important. Kaso ni mala amene ungapempherere. Ukafika nyumba ine yese kafika kunyumba kwa neighbor kanda wafika conference wafika ukheni mala amene uzikhala nthayorani yopemphera. So ndizovuta kuona maphunziro awa ndiona kuti munthu ukhale ukhazikike pachiona ade usikike mu. Singatheka lokule mu uzimu zomwe akunena Yesu sizingatheki ngati usikuyanjana naye. Zipaso zimabereka sikumene azala mtengo ni sikumene wasimabereke. Hayi zipaso zazimwera zimamba kuoneka ifano moyo mwayi 100% loloka mafamuyo wanokhalidwe lichi yamba kukonzeka mosatezana ni moyo uja yamba kuonesa zipaso zija one by one ni amajede chikhulupiriro so ndi chipaso yanyani chanzimwera ukhala mwandani mwa ife. So Mulungu anali pasali yese chikula mpaka usanduka yani chipaso sizijanzoti zikhale mwa aliyese zipaso yeah. So sizoro wina ake azike faura au animpaso menende ayi. Matthew chapter 17 verse 21. Matthew chapter 17 verse 21. Verse 21. Baja Yesu atakwera ku phiri potsika napeza ophunzira kamakani kochosa chiwa. Yesu anakuza kuti chani. Ndiyeni verse 21 aliyani. Matthew 17 verse 20. Ndipo mene anali kutsu. Okay, anyways, arabwela kwa yeto verse 17 ga verse 17 aliya. Opozera kana pozera timakana kumchilisa ma verse 17 aliya. Ndiyeni. Ndipo Yesu anayankha nati, ha ubado osakhulupirira ndi amphulupulu ndizakhala ndi inu nthawi yanji ndizalekerera inu nthawi yanji mudze naye kwa ine kuno. So Yesu akauza ophunzira ake dobada faithless the verse anthu opanda chikhulupiriro anthu okhora. So Yesu akauza ophunzira ake nodakwa ine anthu osakhulupirira anthu orani okhora mwana wenepe koma anthu amesa amapempherera koma mwakani kochosa chani iwanda 10 pa verse 10 ali chani verse 10. Ndipo Yesu anadzudzula ndipo chiwanda chinatuluka mwa iye. Chiwanda chinatuluka verse 19 ali chani verse 19. Pamene ophunzira anadza kwa Yesu ali pa yekha nati nanga ife sitinakhoza bwanji kutulutsa. Verse 20. Ndipo iye ananena kwa iwo chifukwa cha chikhulupiriro chanu chaching'ono. Pakuti inde ndinena kwa inu mukakhala nacho chikhulupiriro monga kambewu kampiru mudzati ndi phiri ili senderapo umuke kuja ndipo lizasendera. Ndipo palibe kanthu kazakulakani kusachitika. So Yesu anauza fanire kawiri laphiri manje ndofunira kwambiri anthu sili makhulupirira chifukwa nthawi imene ndapemphera munthu odwala osatani osachira desibezi zimakhala munthu mathu. So next time wapemphera munthu ndini kupempha kupenga kuti kufuna kwa kuti ngati sachira khero ndoti Mulungu sanatani sanafuna kapena munthu amene ukupemphera sanatani abe chikhulupiriro koma anthu ajana nyamula munthu yesera pamamba pa denga pacha anani chikhulupiriro ndani anthu acha ati Yesu adaona chikhulupiriro anthu ananyamula munthu uja. So chikhulupiriro changa chitanyamula munthu zotheka ikona ndipemphera anthu amene ali ochimwa utatu kunyo kwa ndani. So Yesu azara kwako mukhale ndi chikhulupiriro ochita khacha ching'ono chimene chotani chokwanira
verse 21 ali yani. Verse 21. Ndipo mmene anali kuchotsa mGalileya. Yesu Matthew 17 verse 21. Matthew 17 verse 21. Matthew 17 verse 21. Okay, ningowerenga 21. I don't know. Koma, this kind goes not out but by prayer and fasting. Isi tuluka koma mapemphero ndi kusala chakudya. So, kodi Yesu akapa anapita kukasala? Yesana msingano Yesu ajana. Yesu anapita kukasala ngati? Ayi, uthandaza ndi yani? Athandaza kusakhulupirira kwawo kuti kuchoke afunika khali ndi nthawi yotani. Ipemphera ndi kuta kusala. Kukhulupirira ndimozonebe. Kusakhulupirira kwawo kuti kuchoke, kusakhulupirira ndi chinthu chopsa. Kuna Yesu anaza ndi bado okhulupirira kutawo. Kuti zimene zichoka mafunika anapadera khali ndi nthawi yapadera. Ndilowemekeza naso nenda ndi Mulungu wapadera dera. Andi tikaona mwana bwino, tinaona zimeneje. Machitidwe chapter 4. Atata cheze. Yesu anapemphera mbwe kuti pasefe chani mphamvu ndipo anayankhula mawu motani mulimbika. Zonse zana mayani mapemphero. Ngati ube chikhulupiriro ambuye ndipaseni yani. Ulibe nzeru ambuye ndipaseni nzeru kuti ndikakhulupirire. Basi nzeru yofikisa chino. Ambuye ndikuza nawo zonse mungatani achita payeka. Mvura kundo na sili kutani sili kukhulupirira. Mangati ndikakhulupirire zonse zimene wanena zonse malonjezano onse aliona mandani mwa Yesu. Mafuna ndipange search verse imozi. Awena mali yojo. I say all the verses man I know all his promises are yea in Christ indeed many. Where is it? Is it very yeah. Muzaba ngabo edit that's it. Did up. Yeah, tunafuna tumalize ndi 12 Korinto chapter 1 verse 20. 12 Korinto 1 verse 20 again. 12 Korinto 1 verse 20. Yeah. 1 verse 20. Verse mene ndi verse yosangala samambiri. 12 Korinto 1 verse 20. Again. Verse 20. Yes. Again 20 again. Akuti monga mawerengedwa a malonjezano a Mulungu ali mwamba iye chifukwa chaje ali mwa iye amen. Kwa ulemerero wa Mulungu mwa ife. So malonjezano onse mwa Yesu Kristo ali amen. Amen ndira uthanza tino zikhale bwanji chonje. So malonjezano onse a Mulungu mwa ife amakhala ona mwandani mwa Yesu Kristo. Tikapita kwa Efeso makamba zona tino ndi Atate watika miyamba eri pamodzi ndi ndani ndi Yesu kuti madalitso onse akakhalanso mandani pa ife. Monga buku la Efeso makamba zabwino zambiri zokhudza madalitso amene ali mwa ife kudzera mandani mwa Yesu Kristo. Chachikulu kuti chikhulupiriro chathu chikakhazikike ale tikung'oyana pa iye kana ikulu ndikuyang'ana pa ndani pa iye kuti ukaonera ulali kumene timakamba za ombulira ndikunda mwa Yesu Kristo. Naona za Abraham, naona za Enoch ndi Nosewa. Kana iku ndoti anthu amayang'ana kwambiri pa ndani pa Mulungu mongati zawo. Anthu ambiri amakhumuna ndi Mulungu ifana kuno amabwera kwa Mulungu ifana afuna ntchito, afuna mkazi, afuna machiriso basi. Amapita kwa Mulungu ifana Mulungu ndi ATM. Adi na 1 2 3 Mulungu apasa 4 5 6. Masicho njo yankhani tuno ulimizana ndi Mulungu. Ukamba ulimizana ndi Mulungu pamene wapempha chinthu icho Mulungu amakuphunzitsa kuti no ukapempha ndikupatsa. Ukapempha uphunzire kupirira. Eti ukapempha Mulungu for example ukupempha kuti Ambuye ndifuna ndisiye kukhala kukwiya. Chachitike njani? Mulungu achosa kukwiya indeed. Koma ono china njonena kuti ndikukhulupirira ndi njonena kuti koma kumana ndi nyengo zofuna kukutani kukukwisa. Ndi Mulungu amakuonesa kuti ndachosa kukwiya kwakoko ndiyo kwa mana nyengo zije zimachitika zana kuti umadabati Yesu kuti andisukwiya chifukwa kudalira be pandani pa iye. Ambuye undithandize ndikhale ndi chikhulupiriro chachikulu.
ukumana nazo nyengo zona no zikwanisa tikhubi yako chikhenga tichutani chikuyesedwa. So mapemphero amene timapemphera Mulungu amatani amayankhadi. Koma ngati silumuza Mulungu ngati nzathu tizaona ngati na kupemphera kupanda yani kupanda ntchito. Kupemphera ndi science imene tifuna tiyiphunzire kuti no tikalumikizane naye. Ndi pamene tikukhala m'dziko lapansi pano tinawo kufunsa ngati ophunzira anafunsa Ambuye tiphunzitseni ife kutani kupemphera. Ngati waja amene amachosa ziwanda amwini amanga zazikulude kuona nafika Ambuye mutiphunzitse kutani sitingadzafike kuti no kufika poti no tikutha kuimba kupanda Yesu. Tifuna nthawi kudalira pa iye ndikumpempha Ambuye phunzitseni ife kudalira 100% pandani ayi ngakadalise tengawo zina Yesu Kristo.